Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Lika Putu. Pada video kita kali ini kita akan belajar memasang peredam knalpot SC pada motor Vixen. Jangan lupa untuk tekan tombol subscribe di bawah video, like dan komen. Berikut adalah DB Killer atau peredam knalpot SC Project yang harganya berkisar antara 25.000 yang bisa kita cari di toko-toko online. Ini adalah bentuk peredam suara universal, bisa dipakai di semua knalpot motor racing yang lubang inletnya 2 in atau 50 mili. Baiklah, langsung saja kita coba pemasangan DB Killer ini di knalpot SC Project. DB Killer ini juga bisa dipasang di knalpot Akrapovic atau knalpot merek lainnya yang lubang inletnya 2 in. Untuk pemasangan DB Killer ini sangatlah mudah, kita hanya membutuhkan kunci pas ukuran 12 untuk membuka baut bagian belakang knalpot. Setelah melepaskan baut bagian belakang, setelah itu kita buka dua buah per yang mengait pada silincir knalpot. Apabila kedua per sudah terlepas, maka silincir tarik saja ke arah belakang. Untuk pemasangan DB Killer ini, kita masukkan DB Killernya ke dalam silincir knalpot. Lalu sambungkan kembali silincir pada leher knalpot. Sebelum memasang baut dan memasangkan kedua per, ada baiknya kita tes suara terlebih dahulu. Langkah selanjutnya kita perbaiki lagi silincir knalpot dan memasang kedua per pengait pada silincir ini. Thank you.
Dan setelah dipasang DB Killer, suara knalpot ini cukup meredam, tidak nyaring atau keras lagi. Dan apabila digas kuat, suaranya tidak keras seperti suara aslinya. Demikianlah pemasangan DB Killer pada knalpot SC Project. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa untuk tekan tombol subscribe dan share ke teman-teman yang membutuhkan.